Hnub no tuaj mus coob nriag, tuaj mus caws npev. Ntuj los nag loj nyob ces tuaj mus caws npev ua si. Tab tom khawb kab ceg nab. Ua cov loj koj li. Cov loj loj thiab. Kuv tsis kam tuav, khawb tus no. Tus loj, tus loj. Ob tug ho. Mas ho tsis muab rooj pas li rau ho. Muab pas li rau ho na. Puas mag mas dai khuab. Mag ib tug. Coj pem kuv qhia koj mus saum no, qhia koj mus saum no. Mos pem suav mos. Mos, muab hnab koj los koj pem suav rau nrad ha. Koj tseem suav roog kuv mas pas duv pem mas yog muaj siab xwb. Tsam npub rooj mos rooj ha. Tus no tsis mag thiab. Mus suav rooj no kuv mas. Mas ib tug thiab. Mas ib tug thiab, mas kiag. Mas pas duv thiab na. Loj thiab tus ntses na. Loj thiab no. Koj xav nrog yus ua no mas. Peb hnub no. Koj ces ntses hnub no mag ntses kawg na. Koj rau no muaj. Tsis khav, peb nuv mas cov ntses qab. Thiab yog peb cov leb ntau mus yog. Nej tsis caws, nej tsis. Cas twb kom no caws, no tsis tau kam los. Es caws ib lauj ntxiv me, peb mus tsev me, tab sis lub suav lab los tas. Pas nig cov kwv cov no. Ces koj tus loj kho kom zoo. No ib pliag mam siv na, kuv tso tshooj. Peb ces tab tom npaj ci ntses noj no na. Ci ntses noj tas ces rov npaj mus suav ntses. Peb nqa ib co npev caws tuaj caws ntses na. Ntuj los nag, tsis paub nyob li, tuaj cog ntses. Nyob npuas teb qos taug txoj kev los puag no kom txij nkaus na cov xyoob peb nyob ntug kev kiag. Mob cawv thiab. Mob yob.